profundo. It goes wide. Bien ancho. You can just look out. Tú solamente puedes mirarlas así. And it seems like it's just never ending. Y parece que no tiene fin. The waves roll in. Las olas vienen. They roll out. Y van. And they roll in again. Y vuelven y vienen. And when I think of this, cuando yo pienso de esto, I'm reminded of God's grace. Me recuerdo de la gracia de Dios. Even listening to the sound of the waves, hasta escuchando el sonido de las olas, hitting the sand floor, cuando le dan a la arena, there's something about watching the waves and hearing the waves crash against the sand floor. Es algo que ocurre cuando tú te paras ahí y sientes el sonido de las olas cuando casquean hacia la playa. That brings a sense of peace. Que te trae un sentido de paz. Calm. De calma. Relaxation. Y te relaja. In the same picture. En el mismo cuadro. Of the wave after wave. De ola tras ola. Hitting the shore. Que vienen hacia a la orilla del mar. I receive from the Lord. Recibo del Señor. I was studying scripture. Recibo del Señor mientras estudio sus escrituras. About grace. Sobre la gracia. So I want to go to John chapter 1 verse 16. Vamos a ir a Juan el capítulo 1 versículo 16. And of his fullness have all we received, and grace for grace. De su plenitud todos hemos recibido gracia sobre gracia. And I want to read another version from the Amplified, because the Amplified does what it says. It amplifies the verse. Y quiero leer de la Biblia Amplificada porque expande un poquito más de la definición. For out of his fullness, porque de toda su llenura, the superabundance of his grace and truth, de su gran, we have all received grace upon grace. Todos hemos recibido gracia de él en abundancia, gracia sobre gracia. Spiritual blessings, bendiciones espirituales, upon spiritual blessings, sobre bendiciones espirituales. Favor, favor, upon favor. Detrás de favor. Gifts stacked upon gifts. Regalos sobre regalos. The Apostle John is talking about Jesus. El apóstol Juan está hablando de Jesús. Who was full of grace and truth. Que estaba lleno de gracia y de verdad. But what does John mean when he says, by us receiving his grace for grace? ¿Pero qué quiere decir el apóstol Juan cuando él dice que recibimos gracia sobre gracia? So when I studied the word for in the Greek text, F-O-R, for, cuando estudio la palabra por qué en el griego, this word means in place of. Quiere decir en lugar de. And that's when the scripture really opened up to me. Entonces ahí es cuando la escritura se abre para mí. Grace for grace, gracia por gracia, really means grace in place of grace. Quiere decir gracia en lugar de gracia. And I saw how this grace comes in our lives. Y veo cómo esa gracia viene en nuestra vida. The same way the waves roll onto the seashore. De la misma manera que las olas vienen hacia a la orilla del mar. One after taking the place of the other. Una tomando el lugar de la previa. And this is the endless cycle of the great ocean. Y este es el final del ciclo del mar, cuando la ola viene hacia la orilla. But not just the ocean. Pero no solamente del océano. We're going to see this in our lives. Lo vamos a ver en nuestra vida. Isn't it true how God has worked in our lives in the same way? No es así como Dios ha obrado en nuestra vida de la misma manera. His first wave of grace, la primera ola de gracia, we were gloriously saved. Amen? Fuimos gloriosamente salvados. And we thought, hey, that was all there was. Y quizás pensamos que eso era todo lo que era. But then yet another wave comes in. Pero entonces vino otra ola sobre esa primera.
And we have a glorious experience with God. Entonces, experimentamos una experiencia gloriosa con Dios. And that takes our Christian walk to a whole new level. Entonces, eso lleva nuestro caminar cristiano a otro nivel mucho más grande. But then another wave comes in. Entonces, otra ola viene. And we either get baptized with water. Y somos bautizados en agua. Or we get baptized with fire and receive the gift of speaking in tongues. O somos bautizados en fuego y recibimos el don de hablar en lenguas. But then we needed wisdom. Pero entonces necesitamos sabiduría. We needed provision. Provisiones. Or healing further down the road. O quizás más adelante sanidad. Wave upon wave of grace comes in. Ola sobre ola de gracia siguen viniendo. Bringing his supply to more than what we need. Supliéndonos mucho más de lo que nosotros necesitamos. So brothers and sisters, I want to encourage you today. Entonces le quiero animar hoy. We can expect grace in place of grace. Podemos esperar la gracia sobre la gracia. Wave upon wave of God's glorious grace in our lives. Ola tras ola de la gloriosa gracia de Dios en nuestra vida. Out of the great ocean, his grace. Como el océano tan grande, su gracia. And his provision for your life, amen. Y su provisión para tu vida. God's grace is just like that. La gracia de Dios es así. It consistently keeps coming. Sigue consistentemente, sigue llegando. Over and over again. Vez tras vez tras vez sigue llegando. And just when you think you made too many mistakes, y quizás cuando tú piensas que tú has cometido muchos errores, here comes more grace. Viene más gracia. Just when you think you rebel too often, just when you think you rebel too often. Cuando tú piensas que tú te has revelado demasiado de muchas veces, more grace comes in. Wow, viene más gracia. Grace is a word that the Bible uses. Es una palabra que la Biblia usa. For God, when he comes to redeem and restore, cuando Dios viene a redimir y a restaurar, a group of people that he will love and shepherd forever. Yeah. Un grupo de personas a quien él ama y pastorea para siempre. Grace is life changing. La gracia es cambia la vida. Grace is washing. Limpia. Soaking of God's love. Ensopándonos con el amor de Dios. And maybe you need a little grace. Quizás tú necesitas un poquito de gracia. Or maybe you need a whole lot of grace. O quizás necesitas mucha gracia. But what you do need is a good soaking of his grace. Amen. Pero lo que necesitas es que te ensopes completamente de esta gracia. Like Pastor Freddie was saying last week, y como el pastor decía la semana pasada, we didn't do anything to earn this. Nosotros no hicimos nada para merecernos esto. But it's because what Jesus Christ did on the cross over 2,000 years ago. Pero fue por lo que hizo Jesucristo en la cruz más de 2,000 años atrás. Because waves upon waves of God's fiery judgment. Porque ola tras ola del fuego juzgador de Dios. And his righteous indignation. Y su justa indignación. Indignation. Fell upon the body of our substitute, Jesus. Cayó sobre nuestro sustituto. Escuchen esta palabra. Cayó sobre nuestro sustituto, Jesucristo. Until every sin was punished. Until every sin was punished. Hasta que todo pecado sea extirpado. And Jesus cried out, finished. Entonces Jesús dijo, terminado es. It tore the veil, separating us from a holy God. Entonces se rompió el velo en el templo que nos separaba de Dios. And the flood of God's grace and blessings was open upon us. Amen. Y la muchedumbre de gracia de parte de Dios cayó sobre nosotros. You might be saying to yourself, quizás tú digas, I haven't seen this wave upon wave of grace that you're talking about. Yo no he podido ver esta ola y ola de gracia que tú estás hablando. Brothers and sisters, because of the cross, hermanos y hermanas, por la cruz, God's grace
is flowing all over you. La gracia de Dios está fluyendo sobre ti. You are his beloved child. Tú eres su hija y o hijo amado. But you can cut off this flow of grace. Pero tú puedes cortar o terminar este fluir de esa gracia. When you're trusting in your own efforts. Cuando confías en tu propia habilidad. Every time you worry. Cuando te estás preocupando. You are relying on yourself. Estás confiando en ti mismo. You are basically saying. Básicamente dices, I am depending on me to solve this situation. Estoy dependiendo de mí para resolver esta situación. And my ability to get the job done. Y mi habilidad de terminar el trabajo. You have some believers that end up in self-effort. Entonces creemos en el esfuerzo propio. When they try to deserve God's blessing through their works. Cuando tratan de adquirir la gracia de Dios a través de sus obras. I'll give you an example. Le doy un ejemplo. God, I fasted. God, I prayed. Señor, yo ayuné. Señor, yo oré. God, I read my Bible. Leí la Biblia. God, I faithfully attend church. Señor, fielmente yo voy a la iglesia. Now you should give me my breakthrough. Y todavía no puedo ver lo que yo espero. This, unfortunately, is out of self-effort. Which is born out of self-righteousness. Esto tristemente fluye o nace de nuestro propio esfuerzo o de nuestra propia vanidad. Which does nothing but frustrates God's grace. Entonces esto lo que hace que frustra la gracia de Dios en nuestra vida. Stop trying to solve the situation by your own efforts. Deja de estar tratando de resolver la situación por tus esfuerzos. Stop trying to deserve the blessings through your own sacrifices. A través de tus propios sacrificios. God wants you to see that everything was accomplished through His Son, Jesus Christ. Dios quiere que tú veas que todo fue cumplido a través de su Hijo Jesucristo. All you have to do is simply receive. Solamente lo que tienes que hacer es recibir. His free supply of grace. Su provisión gratis de gracia. Wave after wave for every need and the crisis you face. Ola tras ola de gracia por lo que necesita o por la crisis que tú estás pasando. This will give your Father great satisfaction. Esto nos da una satisfacción grata. When you respond to His love by freely receiving what Christ has done for you. Esto viene cuando libremente recibimos lo que Cristo ha hecho por nosotros. Not only what He done for you, but what He paid for. No solamente lo que ha hecho por ti, pero por lo que Él pagó. You may be asking, quizás tu pregunta, will God still send wave after wave of His grace when I fail Him? ¿Mandará Dios ola tras ola de su gracia cuando yo le fallo? And people are thinking and wondering in their hearts, ¿y siguen pensando o has God reached His patience with me? ¿Ha llegado el Señor al fin de su paciencia conmigo? Could Jesus be so tired of my failures? ¿Puede Jesús estar tan cansado de mi fe? That He says, you know what? I'm done. Yeah. Yo terminé contigo. I've given you so much grace. Te he dado tanta gracia. And you still haven't learned a thing. Y tú todavía no has aprendido nada. No more grace for you. No hay más gracia para ti. Like the old Seinfeld soup. Yeah, I was just saying. Brothers and sisters, all you have to do is look at the pages in the gospel. Amen. Hermanos y hermanas, solamente lo que tiene que hacer es buscar en las páginas del Evangelio. And see the kind and compassionate Savior we have. Para poder apreciar el dulce y se dice y compasivo Dios que tenemos. People constantly press them. La gente siempre lo está empujando. Seeking Him out so they can be taught by Him. Buscándolo para que Él les enseñe. To answer their questions. Que le conteste sus preguntas. To heal them. Que los sane. Cast demons out of them.
que eche demonios fuera de ellos. And raise their loved ones.